na. Kei sa ka nu hoi jo mai thei hi e. Nu jo hoi jo e. Tuni ka nu le ka pa, pa hola si honin pa vam in mu hon e. Si le ka pa hi e. Chi le ka pi hi e. Pat na sa hi. Ka, si, apa tha ai ya. Kan la do kit ding. Ana ka ta wa. Song ya pa tha ai na lai. Pa vom he. Pa len. Pa vom te pa ni ki su. Ale ne. So he he. Le pa na. Na hon na ni wa na mo mo. Tuni na lal hon ve ta sano na. Chi le ka nu hi e. Ka nu mu kha lou, na mu kha lou hi na, chi ka nu. A mel hoi dan dan hi. Bu ne pen hi tua hi. Bu ka ne pen hon lai ta hi in. Jo le hon in hi khe them bep di hi na. Ipi men ni kila hon hai mo. Ka nu chi hin na, ka nu na mu kha lou hin na. Ka kil kil lou lai na mu dan hi. Chi ka nu hin a pha, na nu phat tu e na ti ve, ka nu kol prank kan bol ni a su na. Prank call kan bol ni a su, na nu phat tu wa le tin. Kipa thu ka sei ta ngon no. Kipa me, pha nei sa u le. Ka kipa e. Chang wa ka ho le mo. Bu kinia. Ka te ipi. Sam se kha bo. Minute 3 minute 4 ta bo. Si ka nu hin na. Ni ja se a phat tu e na ti ja, na ti ji wa sa. Ka nu lim kha ve kan mu sa ni ve. Wa su, na nu, ka nu mel he kha ve. Kan mu sa ni ve. Ji chun. Ipi hile khat vei. Ka nu mel toh kei mel hoi jo, hoi jo am khat vei ka ve bo. Ka nu hoi jo mai thei hi e. Nu jo hoi jo e. Ajeh chu ka nu bu ne pe lai ta kan disturb hin na. Nu mo sa va, nu mo sa hi bo na. Ka nu e phat jia, kipa thu chomcha bou in sei hin na. Ajeh chu aban hi ipi in bol diu ham. Ka nu toh hi mukbang tabang ka bol hi. Sa khat le ni toh ka ne tang o. Mi ka mu ding ka ne tang o. Sa mi kan ne de he. Si, my best friend, ti de ha. Best friend nang ka nei, ka pa hi. Ka best friend jong hi. Ama ei ngailut, kei jong ka ngailut hin. Ama hi loilu golai goppi thei, kei jong loilu golai goppi. Ong thang khin do. Chia chu, ka nu le ka pa, hi si, tuni en, jingkah a pat na en na lou jeh na, pa vom hola chi hon hin na. Sa le nga in kichoh hon na, keihon, dong ka du sa pi di pouve. Ai le pen hon lai ta hi, ken disturb jing hin na, chi pa vom hi, na mu va mo, sopite, u le nao te ho. Hin chi pa vom hi, ka nu in jing le hon en ju di dan hi. Hijeh a chu, na ducha na ngaicha uva le na hon hung kila diu hi. Ning ko thang ka to. Chuteng le ka pa hin kipa thu neo khat ka sei le phan ti. Ai ne pa, ai ne pu, ai ne pe la ta jong le. Ka chapa e, ka chapa. Video na na vet pe ji uva. Like, subscribe ima ma nan bolpeh jiu ka kipah e, nan bolpeh kit uvin. Comments la, comments. Comments jong sei tang. Comments jong nan bolpeh jiuvin, kipa um behseh e. Tua hi bu ka neh. Happy. Sa me kan kichoh hana bu ka neh hi. Hi o lai khat le to. Ka pa koma. Hello, hung to la chun. Hung tou pha pha le chun. Sei ka nun malcha me akan ka ne ahi. Ka koma tou hi kei nu ahi. Kei a dinga ka pi. Ama koma tou hi ka monu ahi, alen pen. Kimu lou dia. Ka tung o. Hichi hi ahi. Kat ta, kat ta. Sita. Na mu ta vam. Kei dinga ka tupa alen pen. Boisem. Ka tia ka kou di ahi. Nati kipa thu ne khat ka sei o, ka nu le ka pa en ne pen hi jong le ka ia su boi pe pe va hi. Tu thangkhat nang lim jong thangkhat ka mu jong se ka. Tu dinmun a, ka naote ni. Ka chapa, ka chanu, Nengboi, ka monu jong hi, ka chanu jong hi. Ka hola genthei tah a thil lhon a thil lhon nung lhon a bu ka neh di phat na Pathen koma ka taona lolhing tah in Pathen in ahin vailhun sah lhon in pa jong tampi ahin po lhon in amani jong damsel in insunga tutu hin damsel chan en ane lhon in. Ka tute ho jouse toh dam kikim a ka umkhom thei jeh uvin Pathen ka thangvah e. Hallelujah. Amen. Amen. Video chu hichan chun chaisah taute na, ka nu le ka pa an neh peh ka suboi. Amani jong ihethem pi hon in tin, ipi jeh a achaina pen a ka sei lang, ipi jeh ham tile, papa hola chi hon ka kipa jeh a, ka welcome ka bol hin, hijeh chun ka pi jong, amani ka welcome na an ka bol in, ka ti hin na. Amasapen a, pavam ho kan vetsah ho. Amani bu neh peh kan vetsah ho hi. Hoi hih jongle, ahoina thei chan a na gel pi diu hin na. Video hi abul a pat a lhung kei na na vetpi jeh uvin ka kipah in, na chung cheh uvin Pathen phatthei ka poh uve. Chuteng le achaina pen a like, share, comment, chule subscribe nei bolpeh uvo. Lungset tah in. Ole, hichan chu hitaute le.